Bonjour à tous, bienvenue dans notre chaîne Devi Technologies. Dans la vidéo, on va voir comment programmer les boutons ajouter, supprimer et modifier en utilisant les procédures stockées. Alors, on va travailler sur l'exemple de la gestion des catégories. Chaque catégorie a un ID et un nom. J'ai déjà exécuté mon programme pour vous montrer. Comme vous voyez, on a un data grid view chargé pour les informations des catégories. Ensuite, on a le bouton vider fait pour vider les textbox et le bouton quitter fait pour quitter notre application. Alors, tout d'abord, on va aller sur SQL Server pour commencer à créer notre procédure stockée. Ensuite, on va faire appel à ces procédures-là dans notre application. Alors, je vais commencer par l'opération de l'ajout. C'est tout à fait simple. Et il faut le code de diali les créé d'une manière habituelle sur le bouton ajouter l'événement clic. Tout simplement, je vais créer une procédure stockée ou je vais dire appel. Ok. Alors, je vais commencer create procedure. On se met par exemple sp ajout. Ensuite, je vais déclarer les paramètres. Donc, il y a à faire deux paramètres, l'id ou le nom, du type int. Ensuite, arrobas nom, de type nvarchar de seconde. Enfin, je vais déclarer une variable OK, de type output, yani paramètre sorti, je vais confier le résultat final. As, je vais déclarer une variable, déclare, arrobas error, de type int. غادي initialiser à 0. Alors هنايا شنو تيطرا normalement فاش نهضر على l'opération de l'ajout donc خاصني نجيري لي فيرور ديالي باش نقدر نجيري لي فيرور j'ai besoin des transactions. alors كاينين الناس اللي كيشدوا لي ترانزاكسيون تيديروها في لا بروسيدور ستوكي كاين اللي كيخليو حتى لابيل ديالها تيديروا لها لا ديكلاراسيون. alors pour moi je préfère باش نديرها au niveau de ma procédure stockée. voilà begin transaction. Ensuite, l'opération de l'ajout, il me fait erreur. Il est que je ajouter de la catégorie, déjà qu'il n'a que la base de données. Par contre, l'opération de l'ajout est effectuée avec succès. Donc, l'erreur alors, c'est pour cela, l'onglet if existe. Et il a canet, tout simplement, tant qu'il a un message. Donc, id cat from catégorie where id cat est égal arrobas id. Donc, non. Begin, on initialiser la variable diali erreur à 1 tout simplement. Voilà. Else, on dit l'opération de l'ajout. Donc, on voulait insert into la table catégorie values liya arrobas id et le nom tout simplement. On ajoute en parenthèse. Ensuite, cette arrobas erreur est égal arrobas erreur plus la variable système erreur. Ça marche? Pardon. Voilà. Alors là, normalement, je vais فاش ندير l'opération de l'ajout, c'est incrémenter la variable ديال erreur par la variable système. Alors le mécanisme ديال هاد variable système انها ترتني la valeur 0 الا كانت l'instruction précédente اللي هي هادي ما فيها حتى شي problème. au cas où هاد l'instruction لقينا فيها un problème هادي كترتني la valeur de message اي واحد la valeur différente de 0. maintenant بقى لي غير نتيستي على la variable error ديالي. donc if il a quand la variable erreur est égale à 0, tout simplement, tu as commit transaction. Donc, tu as validé la transaction d'Ali, else, tu annulera en utilisant rollback transaction. Ça marche. Ensuite, if il a quand la variable erreur que tu retournes est égale à 0, donc, cet arrobas OK est égal à else, tout simplement, on voulait arrobas OK est égal 0. Donc là, on a récupéré le résultat final de la variable OK. Et là, quand l'opération de l'ajout effectuée avec succès, ça veut dire qu'on va retourner il y a 1, sinon on va retourner 0. Maintenant, on va exécuter la procédure d'Ali. Voilà, mais il y a un problème. Maintenant, on va aller le code.
وغادي نديكلاري واحد لا بروسيدور. par exemple ندير ان كومونتير قبل نسميها مثلا méthode d'ajout et voilà. Ensuite public, la méthode غادي تورني لي string غادي نسميها مثلا ajouter. voilà. اول حاجه لو تيب ديال لا كوموند d.cmd.command type غادي يكون هو procedure stockée donc est égal command type dot stored procedure. Ensuite d.cmd.command text. alors في command text غادي يكون هو le nom ديال la procédure donc c'est mieux faire du copier-coller باش ما يكون عندي حتى شي خطأ. voilà. Ensuite d.cmd.connection est égal d.con. ensuite d.cmd.execute not query puisque خدامين في لاجو. alors هنا غادي ندير لا ديكلاراسيون ديال لي بارامتر. الا رجعنا لا بروسيدور ديالنا كنلقاو عندنا دو بارامتر دونطري عندي ان بارامتر دو سورتي. donc هاد لي بارامتر tout simplement غادي نديكلاريهم. غادي نبدا بلا ديكلاراسيون دي بارامتر دونطري. alors بهاد الشكل كيديكلاراو d.cmd.parameters.add @id. donc كيف ما مكتوبين عندي في لا بروسيدور خاصني نكتبهم هنايا باش ما يكونش عندي شي ايرور. وكنحدد لو تيب ديالهم sql dbtype.int. لو تيب ديالهم كيف ما مديكلاري في لا بروسيدور خاصني نديكلاري حتى هنايا حتى هو. ensuite الفاليو ديالهم غتكون هي txt.id.text. وبهذا الشكل غادي نديكلاري لو نون اوسي. donc هنايا غادي نبدل ليه لو نون. فوالا. بالنسبه لو تيب عندنا في لا بروسيدور nvarchar دونك انا غادي نديرو nvarchar دو 50 et la valeur ديالو هي txt.text. maintenant غادي نديكلاري البارامتر دو سورتي. بالنسبه للبارامتر دو سورتي فمي باش نعطيه ان نون. علاش؟ باش نقدر نتحكم في لا فالور ديالو. alors بهذا الشكل هذا غنديكلاري sql parameters اسمها ok init est égal new sql parameters. ok. alors هنا غندير @ok sql db type dot int. ensuite ok dot direction كنحدد ليه لا direction ديالو. alors est égal parameters direction dot output لانه paramètre sortir après تنajouter مع les paramètres. donc parameters dot add de ok. ça marche. voilà. donc les paramètres sortis d'entrée pardon كنديكلاروهم بهذا الشكل ما كنعطيهمش ان نون. par contre البارامتر de sortie c'est mieux نعطيه ان نون باش نقدر نتحكم في لا فالور ديالو. donc تنديكلاريه تنحدد ليه الدايركشن ديالو عاد تناجوتيه parmi les paramètres اللي عندي. et enfin تندير return ok dot value dot to string. ça marche حيت حنا حددنا في لو تيب ديالنا لا فالور دو ريتور غتكون دو تيب string. ça marche. هنا باش ما يبقاش عندي واحد لو بروبليم سي ميو تندير d.cmd.parameters.clear يعني تنفيدي دوك لي بارامتر الا كانوا باش ما يبقاش ليا ان بروبليم. دونك فوالا. دابا غادي نمشي للبوطون ديال لاجو. tout simplement غادي ندير ان بتي تيست. فوالا if ajouter الا كانت est égal 1. فوالا. يعني الا كانت غتورني ليا واحد هذا كيعني ان لوبيراسيون د لاجو دازت مزيان. دونك غندير ان ميساج بوكس دوت شو نقول ليه par exemple ajouter avec succès else afficher un message d'erreur اللي هو existe déjà. voilà existe déjà. هنا غنعيط لا ميثود رومبلير غريد باش بيان سور هذاك لونجسترومون اللي فينا يبان لينا او نيفو داتا غريد فيو. غير هو لا ميثود داتا غريد فيو خاصني نزيد واحد ستار باش ما يبقاش ليا ان بروبليم. دونك لا لاحظتوا هنايا دايرين روكيت سيليكت اتوال فروم كاتيجوري تنحد داكشي في دي ار تنحولو لدي تي و تنافيكتي داتا غريد فيو. ça marche. هنا غادي ندير d.cmd.command type غنحدد التايب اللي هو d.cmd.command type pardon je fais de bêtises ouf d.cmd
comment type dot text حيت في لي بروسيدور الاخرين دايرين ستورد بروسيجر دونك يبقى لي ان بروبليم الا ما فتش هذا مانتونون دابا كلشي مقاد بلا ميم مانيير غادي ندير دو كوبي كولي باش نقاد لي بروسيدور الاخرين الوغ بالنسبه لا بروسيدور ديال لا سوبريسيون سي سامبل دونك جو في ان كومونتير اول حاجه غادي نبدل لا سوبريسيون هنايا لو نون اسمها مثلا اس بي supprimer donc انا تنسبريمي با كريتير اللي هو لاي دي دونك سي با لا بين ما غاديش نحتاج لو نون هنا غنقول ليه if not exist يعني الا ما كانش هنا فين غادي يكون عندي لاغور سينو غادي ندير لوبيراسيون ديال لا سوبريسيون اللي هي delete from category where id4 est égal @id ça marche donc d'abord j'espère que vous فهمتوا le code voilà غادي exécuter et ensuite غادي ندير ديال la modification voilà la même chose غادي نبدل le nom ديال la procédure اللي هي sp modifier donc بالنسبه لا modification غنحتاج les deux paramètres هنا la même chose نقول if not exist يعني كنموديفي الا ما كانش غنافيشي ان message d'erreur sinon تندير la modification هي update la table catégorie set nom est égal @nom where id4 est égal @id tout simplement تندير une requête et voilà غادي نexécuter ça marche maintenant غادي نشد هاد لو كود تا هو غادي ندير ليه دو كوبي كولي دونك يسيفي تكونوا فاهمين غير لو برينسيپ كتبقاو تخدموا غير بدو كوبي كولي دونك هنا غندير ميثود دو سوبريسيون هنا غادي نبدلها supprimer بالنسبه لو نون د لا بروسيدور نجي ناخدو من هنا du copier-coller comme d'habitude قلنا ما غاديش نحتاجو لو نون et voilà هنا ça marche ensuite غنشد هاد لو كود غادي نعاودو باش نخدم دابا لا موديفيكاسيون دونك لا موديفيكاسيون عندنا سميتها sp modifier voilà donc sp modifier بالنسبه للكومونتير دو موديفيكاسيون غنسميها modifier غادي نحتاج حتى لو نون حتى هو دونك غادي نرجع لا بروسيدور ديال لاجو غادي ناخدو من هنا اي فوالا دونك بريسك كملنا دابا غادي يبقى لي نمشي غير لي بوطون ديال لا سوبريسيون اي لا موديفيكاسيون و لا ميم شوز دو كوبي كولي فوالا دونك انا غنقول الا كانت supprimer est égal 1 donc كتروشني واحد غنقول ليه supprimer avec succès sinon غنقول ليه n'existe pas et la même chose بالنسبه لا modification voilà غنقول ليه modifier n'existe pas وغنبدلها دي par modifier ça marche enregistré et maintenant je vais exécuter donc غادي نتيستيو لوبيراسيون ديال لاجو هي الاولى par exemple exprès غادي ندخل le numéro 3 في le nom je fais n'importe quoi مثلا ajouter لاحظتوا قال لي existe déjà maintenant غادي ندير par exemple 4 غادي ندير par exemple routeur la catégorie routeur ajouter قال لي ajouter avec succès لاحظتوا تزاد لي هنا ça marche الا مشينا حتى لو كود au niveau base de données إلا بغينا نشوفو واش تساد نيت ولا لا فوالا كيف كتلاحظوا تاجوتي لينا افيك سكسي دونك لو كود خدام مزيان سا مارش بقاو هنا غندير فيدي نجربو دابا لا سوبريسيون دونك نسوبريمي مثلا اللي عنده لاي دي 100 سوبريمي قال لي نيكزيست با سا مارش دابا غادي نسوبريمي هاد لو ديرنيي اللي اجوتيت ا tout à l'heure voilà supprimer قال لي supprimer avec succès نعاود نتيستي هنايا ça marche enfin بقات لي la modification
ندير modifier, n'existe pas, ça marche. بالنسبة 3 câbles, je vais faire disque dur par exemple. Modifier, ça marche. J'ai testé là, ça marche. Alors voilà, c'était la fin de la vidéo. J'espère que vous avez tout bien le code. Et concernant le projet, en bas de la description. Et merci pour votre attention. À bientôt.